Snăn Jrai New Free lŏm kơ jih jang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀơi khăp yang. Snăn kâo čang hưn dah ƀiă kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam nao rĭm krĭng, rĭm plơi. Yua dah ñu ƀu brơi mŭt ôh, ñu pia anŭn Hội Thánh độc lập. Mă mơ̆ng mlan anai ñu ba nao ƀuôn sang ayŏng adơi anŭn brơi mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Snăn yơh, ih thâo yơh mông kơnhal tuč laih. Mông anai jing mông jih jang ti lŏn ala dap ngư anai, lŏn kơnah anai, tơlơi truh mthê mthê. Snăn anai ƀuh msĕ si Hamas, hrơi 31, lơ 31 mlan 7, thŭn 2024 anai. Mâo mơnuih ám sát, laih anŭn tơnap anai srăng mâo tơlơi blah prŏng. Yuan pia anŭn có thể thế chiến thứ ba. Drơi thâo krăl ôh. Wơ̆t kơ tơlơi ti Trung Quốc msĕ mơh. Lŏn pư̆ čư̆ mơgai. Yua dah ti Trung Quốc ia ñu pia anŭn đập Tam Hiệp. Nguy cơ ñu pia anŭn srăng kluh. Tơdah đập Tam Hiệp ñu pia anŭn kluh sơngă lu pô djai. Snăn mơh brơi mdih, hrơi 28, hrơi 29 mlan 7 mdih anŭn. Ti krĭng Tây Nguyên drơi mâo mơh lŏn pư̆ čư̆ mơgai. Snăn mâo dŭn ai, đưm đă ră hlâo ră dlê snei ñu lĕ. Êlâo kơ arăng blah. Ñu pia kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam giải phóng. Tơ anŏ blah tỉnh Tây Nguyên drơi, ăt mâo lŏn pư̆ čư̆ mơgai mơh. Snăn mơh, anai hĭn lŏn pư̆ čư̆ mơgai drơi lăng tơnap anai si ñu jing. Lŏn pư̆ čư̆ mơgai ya tơlơi truh, ya tơlơi găn. Snăn drơi ƀuh laih. Sa tơlơi truh jing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mgô̆ ƀuôn sang drơi mŭt nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ƀu brơi kơ ƀing hơjăn, ƀu brơi kơ ƀing hơčô ôh. Lăm jih jang ñu čang djă. Jih jang ñu djă, ñu djă jih, ñu brơi ôh tơlơi kơ ƀing hơjăn. Ñu huĭ lu mơnơ̆ng mơta. Snăn mơh kơnuk kơna mgô̆ msĕ si Ama Bŭč. Ñu lĕ đăm hmư̆ ôh asăp Ama Lư, đăm hmư̆ ôh asăp Ama Sơn. Si ngă Ama Lư hăng Ama Sơn msur ƀuôn sang hă? Ama Lư Ama Sơn ƀu čang ƀuôn sang hă? Mâo mâo ôh. Ama Lư Ama Sơn hưn dah tơlơi kơnuk kơna ñu mplư ih. Tơlơi kơnuk kơna ñu tŭ juă ih, mă ră lŏn ala hma mdê ih. Snăn Ama Lư Ama Sơn hưn dah. Ama Lư Ama Sơn mă bruă kơ tơlơi YouTube anai čang hưn dah plei pla ƀuôn sang ta. Tơlơi dôk răng ênuk anai tơlơi Yuan ñu mplư mă lŏn ala hma mdê yua ia ta. Ñu mplư anăk dăm ira ta. Ñu mplư dŭn ai ta đưm đă ră hlâo, ñu mplư laih, dưi laih, ƀiădah anai hĭn ñu mplư lŏ drơi lŏ, drơi mŭt tơ ñu lŏ drơi djai yơh. Snăn kâo pô msĕ mơh čang hưn dah mơh tơlơi bruă Y Duen ñu ngă, čang brơi jih jang djuai ania drơi thâo kơ tơlơi Y Duen ngă, čang anăk Đêga drơi mâo tơlơi khul hơjăn. Čang anăk Đêga drơi mâo lŏn. Ñu mă jih bruă ngă hma pla mơ̆n kơtar, đăm djŏ ôh dôk mbĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă jih hma mdê djuh ia. Thậm chí Yuan pia anŭn ala mdơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang. Dôk sang ƀĕ ƀĕ sang jăn ƀu mâo ôh. Mơi ƀu thâo ôh, krĭng yŭ, krĭng ngŏ, riêng krĭng ƀuôn Khit Sông Hinh mâo mâo lŏn jih bruă ngă hma lŏ ôh. Dŭm dar jing čư̆ sang krăm tâo mă ai yơh. Anai ƀuôn sang hmei tơ anăn mâo mâo ană pia anăn djik djar ôh. Kơyâo mtâo dlê ia tŭ asăp Yuan uă. Trôm jih yơh, sĭ nao ba sĭ Yuan. Yuan ngă chủ tịch, ngă bí thư. Đa ngă ñu pia anăn công an viên anai dih. Toàn là ñu pia anăn hối lộ, bao che, lợi dụng chức vụ quyền hạn. Ƀu mâo ôh kơnuk kơna lĕ, ñu lĕ mâo mâo lợi dụng chức vụ quyền hạn, lợi dụng chức vụ quyền hạn sa ai yơh. Ñu laĭ snei, hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ. Ñu pia anăn đó là cơ hội. Ñu laĭ cơ hội ñu yơh, ñu dôk ngă chủ tịch. Cơ hội ñu, ñu ngă bí thư. Ih jai anăn cơ hội ñu. Dŭm nhiệm kỳ ñu 4 thŭn đôč. Snăn nhiệm kỳ ñu anăn, ñu phải ñu pia anăn hợp tác hăng phung ñu pia lâm tặc. Hợp tác hăng pô anai, hăng pô adih. Čang brơi arăng đŭk lŏt, mua chuộc ñu pia anăn. Prăk biang. Snăn anai tơƀuh anăn msĕ si anăn, Ih lăng wơ̆t, chủ tịch, msĕ si chủ tịch ƀơi mơi anŭn, ƀuôn Khit Sông Hinh anŭn. Msĕ si Y Thuân anŭn. Pưk kĭn prong, sang kĭn prong, ƀiădah anai sơngă sai pưk sai sang. Wơ̆t kơ phó chủ tịch, msĕ si sa čô Mhnar. Msĕ mơ̆n Y Hiu. Ñu mrâo wĭt hrăm hră, mă bruă kơnuk kơna cộng sản ñu mơ̆ pơpưk mơ̆ sang ôh. Ñu dŏ tơ ngŏ, msat ƀôn Ê Ngao. Anai jing tơ ñu pia sai pưk sai sang mơ̆ng ñu mơ̆. Mơ̆ng ñu mă bruă hối lộ, mơ̆ng ñu mă bruă phó chủ tịch, cơ hội ñu yơh anŭn. Ñu vơ vét Yuan pia. Snăn mơ̆ Y Thượng. Mă anăn ñu Y Thượng. Hlâo dih ñu mă bruă. Msĕ si ñu pia anŭn kơ tơlơi lŏn. Snăn sơngă ñu địa chính ñu mă bruă. Mă Y Thượng anŭn. Mă Kơdŏng. Ñu sĭ lŏn yơh. Địa chính mơ̆. Lŏn tơ anai ñu ƀuh, lŏn tơ dih ñu ƀuh, ñu mơ̆ sơ đồ, ñu mơ̆ bản đồ. Ka mơ̆ ôh dŭm thŭn, ih dai. Kơnuk kơna Yuan kiă ñu, kơnuk kơna krư̆ ñu dŭm thŭn. Leh mă Phước, ƀơi thôn 2, Suối Dứa, ngă chủ tịch, phó chủ tịch, sĭ jih, kĭ hră sĭ jih lŏn kơ nông trường. Nông trường, čơ ñu pia anai hĭn pia anŭn nông trường Ƀuôn Khit, nông trường, ñu pia anŭn Yên Sơn, Hoa Sơn, Suối Tre. Snăn yơh, anăk Đêga drei. Leh krĭng Ƀuôn Ƀâo, Ƀuôn Thu, xã Ea Trol, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Anŭn mă Hnhač ngă chủ tịch, phó chủ tịch Ea Trol. Kơnuk kơna plư ñu, brơi ñu kĭ hră. Yuan čang mă lŏn ñu pia lŏn Hồng Kô, Hồng Kôi. Yuan pia Hồng Kô, Hồng Kôi anŭn, đe pia anŭn kĭng čŭ čŭ dih. Jih, kĭ jih kơ Yuan. Yuan mă jih, anai hĭn anăk Đêga drei mơ̆ hma, mơ̆ mơdê ngă ôh. Ƀuôn Li, Ƀuôn Ƀâo kĭn mơ̆. Ƀuôn Thing. Hĭn jai Ƀuôn Đức, Ƀuôn Hmui. Suối Dứa, Ƀuôn Khit, mơ̆ lŏn jik bruă ngă hma ôh. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pia bơ̆ ia đập, ñu pia đập hồ thủy điện Sông Hinh anŭn. Čơngă ia đĭ thâo dŭm tuh êbâo hecta ôh, ia lip. Brơi prăk bồi thường ñu ƀu xứng đáng ôh. Ênuk anŭn Ƀuôn Khit, Ƀuôn Ƀâo, Ƀuôn Đức, Ƀuôn Hmui. Ênuk anŭn ƀing đăk, pia anŭn Ƀuôn Đức, Ƀuôn Hmui mơ̆ prăk đơ ƀâo lông hô tăm blơi dêh City, blơi dêh. Ênuk anŭn dêh anŭn ñu pia anŭn dêh Honda anŭn. Blơi dêh Honda City, blơi anŭn đĭ mă ai yơh. Nao ƀơi Yuan ngă ƀang ƀơ̆ng, ƀơ̆ng mă prăk, uă hăng prăk tăm yơh, ngă klem drŏng. Truh anai yơh mơ̆ ƀơ̆ng, kĭt mơ̆ dơ̆ng. Mĭ ma kơnăp yơh, mĭ ma. Mơ̆ mơ̆ lŏn jik bruă ngă hma ôh, anai ñu ƀuh yơh. Snăn ƀuôn sang drei anŭn. Kơ hmư̆ asăp Yuan. Mơ̆ hmư̆ ôh asăp anăk Đêga drei. Pơ anăk Đêga drei sĕ si mă bruă. Anăk ai blah. Y Thông anŭn. Yuan jâo Y Thông anŭn. Hmư̆ asăp Yuan mơ̆. Lăm jih jang drei hmư̆ asăp Yuan mơ̆ lĕ ôh ayŏng amai adơi. Hmư̆ asăp Đêga drei wơ̆t. Anŭn ƀuôn sang Ƀuôn Khit, Ƀuôn Khit hai Sông Hinh hai. Jih jang krĭng kơ xã Sông Hinh anŭn, Ƀuôn Khit Sông Hinh anŭn. Lĕ mơ̆ snăn hiăp ča, hiăp čŏt. Ih anŭn hiăp ča, ih anŭn hmư̆ ča, hmư̆ sŭp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Hmư̆ khung ƀung cách mạng, mơ̆ hmư̆ ôh asăp mơ̆ snăn lĕ, mơ̆ snăn lĕ anŭn ih bơ kơdơ̆ng hăng Yuan bĕ. Mă wĭt lŏn ala drei bĕ. Tơ ala Kaliber anŭn, Yuan pia anai hĭn Thác Ly anŭn, khu du lịch ñu pia anŭn. Du lịch ñu pia Thác Ly anŭn, Sông Hinh Phú Yên anŭn, ih anŭn lăng bĕ. Tơ anŭn yơh met wa drei đưm đă, ră hlâo anai. Kơnuk kơna koh ƀing djai anŭn. Ƀing čơkua anai. Ƀing ƀuôn êngao anŭn, anŭn, thành phố anŭn, wa ngô anŭn, anai, kĭ hră anai. Ƀuôn Đức anŭn, anŭn. Hơčô anai. Anai hĭn ñu djai hĭ dŏ hơdip anai ñu anŭn. Kâo mơ̆ ƀing lĕ dŏ hơdip. Mă kâo rơbit mơ̆ mă anai anŭn. Ñu anŭn yơh. Pơkơčŏt pơkơdră. Anăk Đêga drei arăng koh mdjai tơ Kaliber anŭn. Anŭn yơh ƀing ih lăng wơ̆t. Mâo mâo rơnŭk thŭn 1975 mâo mâo ôh, lĕ mâo mâo ƀôn sang ta djai, djai sơăi. Djai kơnuk kơna, djai. Yua biă mơ̆ng Đêga ta kơčŭt. Čang kă grat, čang ƀơ̆ng, ƀơ̆ng anai mâo čang mâo prăk. Prăk jing bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar anŭn yôm. Tơdah ih čang ngă khua mua anŭn, ih ngă khua anăk Đêga anai yôm, ih ngă khua kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, kă grat kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, djai anăk Đêga ta. Lu mơnuih anăk Đêga ta mă bruă. Mơ̆ kâo hiăp anai ñu laĭ anŭn ƀu djơ̆ ôh. Hiăp ta, hiăp čŏt. Anai hiăp ta, hiăp čŏt. Riêng kơ huyện Sông Hinh anŭn lŏn ƀôn Čiêm yơh, lŏn ƀôn Buñ yơh, lŏn ƀôn Hai Klŭk, lŏn ƀôn Hai Riêng yơh, lŏn ƀôn Thô yơh. Ơ mă. Lŏn ƀôn Krông yơh. Ơ mă, ngă thị trấn anŭn anai ih mâo anai. Yuan mâo lŏn sĭ tơ anŭn. Pơ ƀôn Čiêm, mâo lŏn sĭ mơ̆ hă. Pơ ƀôn Thô, mâo lŏn sĭ mơ̆ hă. Pơ ƀôn Hai Klŭk, Hai Riêng, ƀôn Buñ, ƀôn Krông, mâo lŏn sĭ mơ̆ hă. Jih jang anŭn lŏn Yuan jih, tơ anŭn mâo ñu pia bất động sản, mâo lŏn sĭ. Pơ ta mâo mâo lŏn sĭ, lŏn mâo mâo noh ôh. Ih thâo mơ̆ tơlơi mluk ih anŭn. Ih ủng hộ Yuan riêng kơ ƀôn, ñu pia anŭn ƀôn Krông anŭn. Phung mă bruă kơnuk kơna sơăi, mă bruă kơnuk kơna Yuan. Phung ngă tay sai mơ̆ng. Lăm jih jang phung anŭn. Ih ƀuh yơh hrơi adai, mông anai ih hơ̆k mơak, hrơi adai ih ƀuh yơh. Lŏn jing bruă ngă hma mơnơ̆ng ala tăng dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang ƀu mâo lŏ ôh, lŭk anai ih tŏk năng da ih kuh. Ih kuh yơh, kuh kơ đe, kuh kơ ga, kuh ƀing dŏ pơ Mi, dŏ pơ Prăng dih. Ru lĕ kơ ih, ru dŏng ih. Msĕ si sa čô mơnuih dŏ ti mdrak anŭn. Ơ mă, kuh kâo yơh. Brơi ƀơ̆ng dŏ pơ Mi, ru dŏng gang brơi Yuan mă lŏn hma ala mdê jih yơh. Snăn hrơi adai, mông anai ih hơ̆k mơak, tlao hơ̆k kơnuk kơna plư ih, jai anai ñu plư ih. Snăn jih jang bruă. Tơ anai jing mông jih laih. Kâo bơni laĭ jăk ih lu.